sans lien, on vous attache. Sans torture, vous vous mettez à table. Quel ogre invisible hébergez-vous? Un soir, vous avez crié « J'aime ce que je hais ». C'était rêver d'un rapace trop infâme. Déjà couvert d'oripeaux, converti en oriflamme. Depuis que l'azur me rogne les ailes, je m'intéresse à vos breloques, à vos statues, symboles gravés à contre-emploi. Bombez le torse, mes fiers à bras, des fois qu'on vous épingle, comptez vos exploits de civilisés à la mie de pain, vos conquêtes de garçons de bain. Dans le genre épique, on dirait que ça barde. Notre héros était borgne, à demi sourd, et boitait bas. Sa femme n'avait plus qu'un tétin. Son fils souffrait d'une lèpre tenace. Quant à ses filles, la vérole savait où elle tenait boutique. Notre héros était du clan des autoproclamés, des purs, des intraitables, des vertueux, de ceux qui s'étripent pour un poil de barbe, un cheveu de pucelle, une cheville à l'air libre. On l'appelait le visionnaire. Lui qui voyait trouble avec son œil de verre. On l'appelait la grande écoute. Lui qui percevait les trompettes de l'Apocalypse comme des soupirs de chat. On l'appelait l'arpenteur des univers. Lui qui ne prenait plus la pente depuis des lustres, ni pour monter, ni pour descendre. Notre héros était omnipotent et impotent. S'il avait de vilains restes, c'est qu'il avait levé jadis tant de promesses, exténuant ses nourrices, volant aux chiens les bons morceaux, cravachant les infirmes, violant les veuves et louant Dieu. Il était, en son bel âge, joliment fourbe, drôlement sanguinaire. On accourait de partout l'admirer dans les tournois truqués, les combats déloyaux. Un fer à cheval au bout des gants, il l'assommait sans problème, bien avant la limite. D'un coup d'éperon, coupait les tendons. D'un revers de manche plombée, déboîtait les molaires. Il avait le genou félon, le poignard à double lame et le poison fertile. Ses exploits étaient autant d'indignité. Ça contaminait le chant des corps de garde, avec refrains à boire et à tuer qui le célébraient tel qu'en lui-même. Dans la mêlée, le plus vicieux. Dans l'horreur, le plus à l'aise. Dans les palabres, le plus furieux. Dans la déroute, le plus bravache. Notre héros avait été un jeune parjure, avant de devenir un vieux monstre, régnant sur des vieillards frileux, des rentiers, des matons, des aumôniers militaires, de petits blancs, des poitrinaires, toute la clientèle des grabataires de l'âme. Paradant au milieu de ses phalanges, Nabot entouré de molosses, il poussait de faibles cris. Aussitôt amplifié par les aboyeurs de service, il esquissait de maigres gestes, aussitôt décuplé sur des écrans géants. Notre héros était une outre bien pleine de charogne et d'emplâtre, de mépris et de haine. Il avait la pestilence de l'emploi, il avait la main lourde, il semblait l'émissaire d'une boue contagieuse, méprisable, immortelle. Voilà ce qui rôde des origines à vos jours, des fantômes assoupis, des aigles de basse-cour, des épopées pourries qui passent dans le sang, comme s'il n'y avait jamais eu autre saison qu'une guerre de 100 ans. Frères inhumains, qui près de nous vivez,
N'ayez la couenne à ce point endurci, l'œil si hautain et le cœur sans merci, que d'un bourreau faites vos destinées, que d'une honte on ne vous voit ravi. Frères inhumains, qui près de nous vivez,